video norok nugwi mankha na, o mampli haino ta social media o viral wngwi tongo. Tamni hwnle as takni borok rok bomo hai khe choli tong, bomo hai khe tonglai norok saini mankha na. Wngkha tabuk khe chini MP, ex MP, chini borok gwnang sir Reboti Tripura. Tamni sawi khna chini borok gwnang sir David Murasing no omo hai khe sawi khna rikha, bo agi je Delhi o thangphuru omo hai khe ni sawi khna kha chini MP, ex MP, ex Reboti Tripura sir, amoni sai khna kha agi je bo Delhi o thangphuru pedal yatra thangphuru ayang thang phai pore bono je rang chubamani scenery wi kokha ni sawi khna rikha omo hai khe, hinkhe o rang bai thok dalai khai chini borok gwnang sir David Murasing no bo kok sisamung rikha, omo hai khe bo gari paikha, hai khaikha, rubber bagan khaikha, hai khaikha hinwi sawi khwnamani o kokno twiwi chini borok gwnang sir David Murasing bo teisa kok phirokmung rikha chini ex MP sir Reboti Tripura no, omo hinwi sawi khwnakha chini borok gwnang sir David Murasing sir, omo hai khe sawi khwnakha tabuk kha bo tabuk FIR khainai case rinai hinwi sawi khwnakha tei norok ani channel subscribe khe like khaidi, comment khaidi, share khaidi, tabuk tei subscribe tabuk tei omo hai norok bagwi ang video interesting interesting phulani simi last jora naitonwi video no skip khai manai mankha norok full video watch khe norok buji manai tamo hwnle tamo hai khe tabuk sawi khwnakha chini borok gwnang sir David Murasing omo hai khe FIR khainai tabuk chini agini MP no Reboti Tripura no chini Tripura ni agi MP wngnai abono bo tabuk kok chaitogwi sakha kok cherwi sawi khna rikha kunu buitali taitali sawi omo hai khe kok silchamung rikha hinwi sawi khna rikha tabuk bo case na hinwi bo saphikha tamo hwnle proof phunuk hinwi sanwi rikha proof phunugwi maya hinkhe bono maap ma sanai tei bono aboni je bono laisimung rimani ano bo sorma ma rinai maap ma sanai eba khe rang ma rinai amo hai khe sawi khna rikha chini borok gwnang sir David Murasing bo wngkha. Tei tabukni ajkalo omo hai chapli rok bo tongo, omo hai khe na abo tamo ladies type de hinai norok nugwi mankha na thar screen o abo hai video kaisa na abo na bo hai hinchinai takhurok bukhurok norok sawi khna comment o. Omo khe tabuk mwsamung norok o gan ang hinwi ri maliya tamo hwnle copyright kwlai hinwi ang o gan riliya. Omo hai khe chini Tripura ni content karinai rok bo onek mar naidi chapri amo hai khe naidi norok nugwi mankha na screen o amo no nai abo hai video no nugwi ang video khaya hinwi tong maliya tamo hwnle omo hai video rok no nugwi tei tamo hwnle naidi chini chwla rok na abo tamo hwnle na chwla da na bwrwi da. Amo hai dai sasinai tamo ladies type bai hinchinai amo hai khe rokno twi nugwi tamle video slam amo hai kunu content da tong tahala takhurok bukhurok amo hai khe nugwi altu phaltu no nugwi hwnwi video slam ya hinwi tong maliya video kok sa hinwi tong maliya omo hai khe ajkal ni borok rok tamo wngbai kha chini generation ni borok rok naidi chini Tripura ni borok amo hai khe kaisa kaisa borok ni bagwi no phaimaya hinjago chwla rok bo amo khe mwsamung mwsamung. Kunu kunu thangwi kwlailiya takhurok bukhurok omo hai khe thangwi mwsamani omo hai khe je tongma chamani bwrwirokni kunu abo kunu abo sakhe kok sakhe lachima sita se ang kunu kokno bichik sana thaliya omo hai khe ajkalni borok rok tamo bai kha pagal chimai kheno chapri hina muchung bai sak saichingno control khaidi control khai maya bai simiya borok rok norok tamo sana muchung tei nong bai comment tongo. Chini viewer rok norok tamo sana muchung atwi borok rok no ladies type de hinai tamo hinai omo hai khe mwsawi konwi ang video full phunukma liya tamo hinmale omo hai khe copyright kwlaini kiriwi ang o video no kisa gan kwrwi kheno ani je music hwnwi background hwnwi riwi ma rikha omo hai khe copyright kwlai hinwi tamo hinmale omo hai chapri rok no twi norok tamo sana muchung takhurok bukhurok hai se chwng tini sai malaina chini Tripura o tamo choli tong tamo choliya wngkha. Amo wngkha norokni bisingtwi no chwng sai malaikha. Tai norok nugwi mankha phasi sino chini borok gwnang sir David Murasing, borok gwnang sir David Murasing bo tamni sawi khwnarikha. Bo tabuk FIR khainai bono lachimung rimani, bono kok silchamani, amo hai khe thokai bo hai khe bo kunu porman ridi sawi sakha. Bo amo hai khe Delhi o thang phai bo gari paimani porman phunuk di hinwi sawi kha. Porman phunugwi maya hwnkhe bono dondi marinai, bono gonai. Thank you for watching. Tei hamlainai next video tei like khe Tiprasa bye bye. Thank you for watching.